Dobro, bilo je tu nastupa. Pa nastala je ova pjesma. Dobacivači iz zadnjih redova su uvijek tu. I to je pod obavezno. Oni su redoviti od redovne publike. Pravilno su raspoređeni u zadnjim redovima, poput pasa u šinteraju. I oni imaju njuške kojima znaju namirisati svoj trenutak. Njima je život dao instinkt da prepoznaju svoju situaciju i oni samo čekaju da im ja dobacim kost i onda kažu ne seri! Ili kažu jebem ti majku! Ili najčešće kažu čitaj dalje pederu. Ali na kraju uvijek netko od njih pošalje pivu za moj stol. Volim se. Jer kada si u zadnjem redu, najbolje znaš kako je, ovo je pas žedan. Hvala. Svi smo isti. Da je više ljudi, ja bih pozdravio i ove koji to nikad ne bi priznali, ali im se diže kurac kad slušaju Thompsona. Ili ove koji u redu su pederi, ali samo ako se ljube u svoje 4 zida, onda su u redu, jel da, kužiš? Onda su u redu. Ljudi, djeco, ne budite glupi, okej, sve je okej, samo ne budite idioti, to jedino nije okej. Možete zajedno 4 zida, kako sta na krediti, jer? Ma nema veze, ona ima svoju glavu gdje god da ona bila. To je neki drugčiji šta. Furaj svoju glavu pa taman spavo ispod mosta, kužiš. Dobro, kad smo išli kod pasta i može onda ona o društvu zaštitu ljudi. Nije to čubo što je DJ. Mario ti je sve rekao. Da, nisam mu zajedno rekao. Okej, opustili smo se, sad ćemo se uzbiljiti. Ovo je jedna od dobrih pjesama. Nekad ljubav poput uragana proleti kroz dušu. Nekad ljubav poput uragana proleti kroz dušu i ti onda sediš sam na nekoj stanici i sa glupim izrazom na licu pitaš se kako je do toga došlo, dok ljudi prolaze oko tebe i promet i sve ide oko tebe. Vjetar bez prestanka slama sve što je preostalo u tebi, a jedino razočaranje preživljava sve to. Hvala. Ja volim reći da sam ja u biti tu strešnik, iako me boli kurac. Mislim, stvarno je stupidno misliti da ono od kuće da te to određuje. Ljudi, još uvijek živimo u državi gdje ovi ubijaju burgera i ovi ubijaju tovara. Ja sam se odredio i ja sam od prije par mjeseci javno priznao da sam Dalmatinac i ja sam tovar. Molim lijepo. Ako neko hoće da me ubije, možemo izaći i to vidjeti da li je to moguće. Ali svejedno. Dobro, zezamo se, ali ovdje smo svi na istoj liniji, ja to osjećam. Stupidno je. Ja ga ne pijem. Dozvolite mi, stupidno je misliti da mjesto gdje su ti se roditelji pojebali, uzbudili pa pojebali, da te to određuje da si netko. Da. Dobro. Ja bi sad rado lamentirao, ali ja ću vam pročitati pjesmu o jednom noćnom tramvaju za Remizu. A naći će se mnogo vas u tom tramvaju, 100%. Noćni tramvaj za Remizu, bezbogno grijanje za bjednika. Svatko u svojoj sjedalici sa mokrim čizmama, glave naslonjene na prozor. Svi se bojimo dok bijesna djeca urlaju i svi smo isti i spokojni kad ti idioti izađu na svojoj stanici. Zagreb je najljepši grad na svijetu. Kad imaš bocu crnog vina
kad vani pada snijeg, nema kontrole, nema presije. Svatko u svojoj sjedalici sanja da će jednom otići odavde. Samo još jedan krug, samo još jedan krug. Svi mi sanjamo da ćemo jednom otići odavde.